Azul, azul, aql-aɣ di la plage umi qqaren Abeccar, yettabaɛen Tigzirt, ad wen-iniɣ qrib yetteddu-d unebdu. D acu, cwiya, sakin isemmeḍ lḥal cwiya. Voilà, nerza-d ar daki, nniɣ-as. Donc, akkagi, d amkan, lebḥer d lɛali-t, yella lḥut deg-s, bien sûr, win yessawḍen ad d-yaseḍ, daki yetteddu a lḥaǧ. Ala lḥaǧ, wakin yessen ad yaseḍ, mačči am nekk. Cukran. Voilà. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ṣaḥa Remḍan-nwen, ṣaḥa lɛid-nwen i d-itteddun, bien sûr. Bientôt ad bdunt la saison estivale. Voilà. Ttmenni la JSK ur tɣelli ara. Tanemmirt, ar tufat.